Salom ma banta haganupan, bapa, inang na maposo, sonai ge niombah nami haganupan na adong i rumah, sonai age na adong i gareja on. Tarpuji ma goran ni Tuhan, halani boi dope hita mandihuti kebaktianta ibagas sadari on. Minggunta ibagas sadari on ai ma Minggu Letare, dengan topik marmalas ni uhur ampa marsurak-surak ibagas Tuhan. Paima masuk hita hubagas kebaktianta, dear ase ibuat hita panorangta marsaat teduh manonggohon kebaktianta ibagas sadari on. Martonggo ma hita. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marmalas ni uhur ma hanima rap pakon Jerusalem, anjaha marolob-olob ma mangidahsi, ganup hanima na marholong ni uhur bani. Marmalas ni uhur tumang ma hanima rap pakonsi, ganup hanima na marpusok ni uhur mangidahsi hinan. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur hubani haganupan jolma, puji-pujian ampa tarima kasih do isombahkon hanami hu Bamu, halani pangkophopMu bannami. Iondoskon Ham do AnakMu na sasada in hu hamatean, laho mangkophop hanami pardousa on. Pasu-pasu Ham ma hanami na martumpu on, ase lambin tubuh pangarapan na baru bannami, janah ibagas malas ni uhur hanami manoruskon horja ampa tanggung jawab na ondos bannami. Ibagas Jesus Kristus ipadas hanami tonggonami on. Amen. Hundul ma kuria. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na laingan, irandu pakon inggou na lurlur homa tangaron. Puji hita Tuhanta, marhitei doding nomor 408, ayat 1 das hubani 2. Haleluya, puji ma Tuhan. Marmegah-megah gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayarni, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Dodingkon hita use ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hairion pakon hadoyukon. Pala mate tarsilang laho manghophop hanami, anjaha mulak manggoluh. Naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni panghophopmu in bannami. Janah gati seng ihargaon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma mangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangurusiannami. Onpe na roh do hanami hu Bamu mansopotkon dosanami, sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Pargogoi Ham ma hanami laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon janah iharusi hanami na dob ihophop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata, baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget marringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalashon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani nombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Hita ganupan pardosa, roh ma bai Tuhanta in. Darohni in do manasap ganupan dosanta. Paima ipadas hita hata haporsayaonta, dodingkon hita doding Haleluya humbani 356, ayat 1 das hubani 3. Hita ganupan pardosa. Ganup na marhamubahen, janah porsaya do hita, na hu hasonangan ronsi sadokah ni Dodingkon hita ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah dape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toru, mulak manggoluh bani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunja ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom ma banta haganupan, nasiam na i gareja on. Sonai age, salom bani nasiam haganupan na i rumah, atap pe bani anan ni bei na mandihuti live streaming channel GKPS. Sai pasu-pasu Tuhan ma hita bani haganupan kegiatanta, terlebih secara khusus sonari bagas na mandihuti acara on. Selamat mengikuti ibadah. Anggo dong humbani hita na i gareja on, atap pe na live streaming, na on pe pertama sekali mandihuti kebaktian GKPS Padang Bulan, selamat datang, selamat beribadah ma hubani nasiam. Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan pakon kuria in padaskon selamat ulang tahun hubani anggota Jemaat GKPS Padang Bulan na marulang tahun minggu na salpu, das hubani sadari on, ai ma hubani Bastian Martin Perdana Saragih, 22 Maret. Bapak Ependi Damanik, 23 Maret. Inang Horas Muliana Damanik, 23 Maret. Bapak Primson Purba, 23 Maret. Inang Monica Mutiara Tinambunan, 23 Maret. Allegra Andreana Damanik, 23 Maret. Jeremy Brilian Ginting, 24 Maret. Inang Sintua Martina boru Girsang, 25 Maret. Bapa Rudianto Girsang, 25 Maret. Inang Deborah Arsita boru Purba, 25 Maret. Dean Getsemane Siringo-ringo, 26 Maret. Abigail Kalandra Dara Damanik, 26 Maret. Inang Sintua Laria Rajagukguk, 27 Maret. Bapa Karis Martin Hernando Purba, 27 Maret. Pakon Gavin Devian Purba, 27 Maret. Semoga panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan kita, Yesus Kristus. Na mangihut ai ma paingatkon bani na partugas minggu na roh on, 3 April 2022. Ai ma bani paragenda Sintua Jakarmen Saragih, pandoding Sintua Mahaitin Sinaga, partingting Sintua Gani Sipayung, parmusik Bapa Thomas Saragih, song leader Brian Purba, Fiona Damanik, alias K Purba, padalan galangan Bapa Samas bin Saudin, Samas Paulina. Untuk petugas prokes penerima tamu, ai ma Sintua Justina Sibarani pakon Sintua John Sari Haloho. Untuk keamanan pakon parkir, ai ma calon Sintua Ajis Boiman Purba pakon Effendi Damanik. Anjaha ikoordinatori Bapa Sintua Heri Lumbantoruan. Bani ari Jumat na roh on, ulang lupa hita songon na somal ibaen do live streaming partonggoan. Ai ma mulai pukul 19.30, na iboanhon ni Bapa Parambilan, Pendeta Haposan Silalahi, paragenda pandoding, calon Sintua Axel Sumbayak, siboan tonggo holi Bapa John M T Saragih, singers ni ai ma calon Sintua John Sugiat Girsang pakon calon Sintua Ian Rudi Saragih pakon Bapa Jeffrey Fernando Saragih. Pemain musik ni ai ma Bapa Andre Sinulingga. Untuk laporan keuangan, boi basa hita tingting, anggo dong sipatangkason boi hubung hita bendahara ni kurianta atap pe pimpinan majelista. Pembinaan warga gereja, bani ari Kamis 31 Maret 2022, mulai pukul 17.30 WIB ibahen do pembinaan warga gereja dengan tema paragendaon pakon pandodingon. Na iboanhon ni Bapa Pendeta S A Girsang. Dob selesai pembinaan ilanjutkon homa bani sharing humbani Medan Care, ai ma bani pukul 19. Jadi haganup anggota majelis, calon sintua pakon calon samas, ronsi anggota kuria iontang do untuk mandihuti acara on. Ibahen do homa secara online marhiteihon YouTube. Nah, berikutnya ai ma penjelasan soal ibadah hybrid tatap muka pakon live streaming na ibahen hita songon sonari on. Ibagas bahasa Simalungun jam 10. Na boi mandihuti ibadah tatap muka, ai ma na dob ivaksin dua hali. Kondisi sehat, na dob mandaftar homa mangalului pengurus resort. Ai ma peraturan ni asa ibotoh hita hunjon hujanan, paima iubah ope holi aha ni ai, peraturan ai. Na berikut ni ai ma pandidion na pansing. Bani ari Minggu 3 April 2022, na roh on ibahen hita do pandidion na pansing ase ise-ise na sihol padidihon niombahni ase idaftar ma hubani sekretaris jemaat. Parguruon bani orang tua na sihol padidihon ai ibahen do bani Sabtu on, 2 April 2022 pukul 15 WIB melalui Zoom meeting. Dob konsi ai manaksihon haporsayaon. Bani Minggu tanggal 10 April 2022, ibahen hita do acara manaksihon haporsayaon tahap kedua. Ase hubani niombahta, ai ma untuk niombah na lape ondi mandapot kesempatan manaksihon bani gelombang pertama. Tonggohon hita ase haganup niombah na laho manaksihon sonai homa age keluarga jorgit haganupan, lang dong abak ni sidea laho boi mandihuti acara on. Nah, berikutnya ai ma pertumpuan atap pe PA Inang ari Selasa, tanggal 29 Maret 2022, na martemahon ibadah yang murni, iboanhon Bapa Pendeta S A Girsang, pakon haganupan perangkat-perangkat ni ai boi basa hita bani tingting. Dob konsi ai sonai homa age PA Inang sektor 2 atap pe sektor Betlehem bani ari Minggu 27 Maret 2022 pukul 19 homa dengan tema Apa Tujuan Hidupmu na iboankon ni Bapa Pandita Manner Saragih pakon petugasni boi basa hita bani tingting. Dob konsi ai sermon hadomuan pengurus dan guru sekolah minggu Resort Polonia na iadongkon bani 3 April 2022 pukul 13 das bani 15 i konsistori lantai 2 GKPS Hang Tuah. I konsistori lantai 2 GKPS Hang Tuah na iboankon ni Pandita Jemirai Saragih. Na mangihut use ai ma Sinode GKPS Resort Polonia. Iundang pengurus GKPS Resort Polonia do ai ma majelis jemaat, ketua seksi resort, pengurus resort, pengurus diakoni sosial Resort Polonia, anggota Sinode Bolon na adong i kuria on, ai ma mandihuti Sinode GKPS Resort Polonia na iadongkon bani Sabtu 2 April 2022 pukul 10 WIB i GKPS Hang Tuah. Barita pusok ni uhur, domma marujung goluh inang, ai ma simatua naboru ni Bapa Jenny Ginting, atap pe orang tua ni inang Sintua Rosenta Purba, hun sektor 6, bani ari Minggu 20 Maret 2022 na salpu, domma isuankon bani Rabu 23 Maret 2022 i huta Tambun Marisi, tonggohon hita ase keluarga podas tarapoh. Na parpudi sahali ai ma soal awas COVID-19. Pandemi COVID-19 on i Sumatera Utara, khusus Medan, torus ope martambah. Secara khusus Sumatera Utara pakon Kota Medan. Data bani seminggu terakhir, ai ma 12 sampai 17 Maret, i Sumatera Utara, jumlah kasus baru saminggu terakhir 805 halak. Jadi lobih do 100 halak per hari, 115 halak per hari. Jadi total kasus positif ni 154.194 halak. Kasus aktif 2.769 halak. Jadi age pe secara jumlah per hari domma menurun, tapi tong do torus dong na positif COVID i Kota Medan on. Halani ai, ipangindo hubanta haganupan ase totap ma hita waspada, totap mangihuti petunjuk pemerintah, ai ma mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, serta menjauhi kerumunan. Janah totap ma hita golgol martonggo. Sonai ma tingtingta, martonggo ma hita. Ham Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, na dob mamasu-masu goluh nami ari-ari na lopus dos hubani panorang on. Martarima kasih hanami Bapa, bani pangiring-iringmu bani goluh nami, pribadi lepas pribadi hanami, keluarga per keluarga, sonai homa sektor per sektor, secara khusus GKPS Padang Bulan on. Na dob mangurupi hanami, piga-piga humbani anggota kuria nami on pe, na sebelumni hona COVID-19 isoman, domma pulih sidea, domma malum. Tarima kasih Bamu Tuhan. Bani haganupan pangurupionmu, seng boi isobut hanami sada persada, tiap-tiap hanami anggota kuria on Tuhan. Dong bei do sitarimakasihkonon ni hubamu, das hubamu ma ai haganupan Tuhan. Tarima kasih Bamu, ronsi na sadari on pe ipatumpu Ham hanami, boi hanami sebagian anggota kuriamu pakon tamu, boi roh rup secara fisik i gereja on pe na domma hampir 2 tahun on lang boi full iahapkon hanami Tuhan. Ai pe malas uhur nami. Age pe terbatas on, halani ai dong homa hasoman nami na i rumah mandihuti live streaming. Ai pe homa malas uhur nami boi iduti hanami marhiteihon ni teknologi na ibere Ham hu dunia on. Terima kasih Bamu Tuhan, bani kuriaMu pe haganup seksi-seksi haganupan na dob berkegiatan minggu na lewat, atap partonggoan pe ai, atap PA pe ai, atap rapat pe ai, sagala na dob ihorjahon hanami marhadomuan hubani pelayanan ni kuria on, martarima kasih hanami hu Bamu Tuhan. Ipadas hanami homa tarima kasih nami Tuhan bani hasoman nami na marulang tahun minggu na lewat in Tuhan. Das hubani sadari on tene. Tambah umur ni sidea, iahapkon sidea, ipargogohi Ham sidea bani goluh ni sidea. Martarima kasih hanami hu Bamu, iondoskon nami sidea sada persada marhiteihon goran ni sidea bei Tuhan. Ase Ham mangurupi sidea ibagas goluh ari-ari, ase roh dokahni, roh dohorni uhur ni sidea hu Bamu, ase sai sadalan pakon hataMu ma sidea, sonai homa age hanami. Iondoskon hanami do homa Tuhan age program-program na laho sihoseihonon ni kuria on bani ari-ari na laho roh on. Di antara lain ma ai, ai ma naik sidi bani gelombang kedua, age pandita na laho mangkobaskon, haganupan pengurus kuria na domu hubani tugasni bei hujai, haganupan keluarga pe na mangkoseihon bani acara on haganupan, sai Ham ma mambere gogoh, mamasu-masu torang pingkiran ni sidea homa. Sonai homa Tuhan age pelaksanaan ni partonggoan, live streaming, petugas i gereja on, tim live streaming, haganupan kesiapan ni jemaat ari Jumat on. Juak-juakMu na laho padaskon ambilan, haganupan iondoskon nami hu tanganMu, ase dear bei mambaen persiapan maksimal bei Tuhan. Songon na hu Bamu ma tong haganupan ihorjahon hanami, sedo songon na dompak jolma. Iondoskon nami do homa Tuhan age persiapan ni sinode resort Polonia on pe na laho ihobaskon homa bani minggu, ari-ari na laho roh on. Iondoskon nami Bamu pengurus resort na mangkobaskon in, sonai ma kesiapan ni haganup na iundang untuk menghadiri ase mansukseskon acara on Tuhan, domu hubani tujuanni. Iondoskon nami hu Bamu age pe, age homa age PA, PA i sektor-sektor na laho sibahenon, PA inang ari Selasa. Haganupan in Tuhan, laho sarana do in Tuhan, laho pertumbuhan, laho patoraskon haporsayaon nami, ase boi ma tongon-tongon hanami sipartugas serius betul ipersiapkon hanami, sonai homa age na laho mandihuti pe bersiap ma, ase ibagas melatih diri laho persiapan do on haganupan Tuhan, laho meningkatkon kualitas rohani, kualitas jasmani ni goluh nami pe homa itopang Ham do marhiteihon in. Iondoskon nami ma haganupan in hu tanganMu Tuhan, ase ise pe hanami na dob itodoh laho terlibat, na laho berpartisipasi, ase haganupan persiapkon diri. Iondoskon nami hu Bamu haganupan age niombah ni kuria on homa, ibagas parsikolahan, ibagas mencari horja, ibagas mencari teman hidup, haganupan pergumulan ase iboan ma hu lobeiMu tongtongon ibagas tonggo. Bangkithon Ham Tuhan, ciptahon Ham ma kesadaran homa ringgas ni uhur laho marlajar hataMu. Halani humbani hataMu do tubuh haporsayaon. Halani ipasu-pasu TonduyMu na pansing in Tuhan. Bani hasoman nami na dong ibagas pergumulan pe, atap dong pe na buritan na ibotoh hanami, barang na lang ibotoh hanami Tuhan. Sidea on pe haganupan iondoskon nami hu tanganMu Tuhan. Halani Ham do sipanambari na tarsulur. Anggo Ham mangkatahon malum, lang adong na boi mangkatahon lang. Anggo Ham mambuka rejeki, seng adong na boi manutup in Tuhan. Seng adong na so tarpatupa Ham bani haganupan goluh nami. Ase lambin manowot ma hanami tongtong hu lobei-lobeiMu, laho manghadapi haganupan pergumulan ni goluh nami. Tarima kasih Bamu Tuhan, na ipasompat idop ni uhurMu hanami roh bani sadari on. Iondoskon nami do age pandita nami, Tuhan, na laho padaskon ambilan tongkin nari pe hu tanganMu, ase ibagas sagala persiapanni, iangkat Ham, ipasu-pasu Ham, ipargogohi Ham, iurapi Ham ia, ase marhidorat tongon hataMu in. Bani hanami na i gereja on, sonai homa haganupan na terkoneksi hubani YouTube live streaming GKS Padang Bulan bani panorang on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tarpuji tarmulia ma goranMu, ronsi sadokah ni dokahni, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ari na madear tumang, laho marayakkon Tuhan in. Hubaritahon Ham Tuhan, bujur ahu mandalankon in. Paima itangar hita hata ni Tuhanta, pasirsir hita uhur pakon pikiranta, marhitei doding Haleluya nomor 341, ayat 1 das hubani 3, Ari na madear tumang. Sai sonang do pangahapkon, anggo hujolom hatahi, sai na totap do uhurhi, ai huhaposi Tuhankin, tuahkin ari in sanggah isasap dosakin. Dodingkon hita ayat 3. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta, martonggo ma hita mangindo pangurupion ni Tuhan laho manjalo hatani. Martonggo ma hita. Puji-pujian, tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan Naibata Bapa nami. Na dob mandilo hanami kuriaMu on, marhasadaon pakon Ham marhiteihon ni ibadah on. Hanami na boi hadir i rumah panumbahan on, sonai age na i rumah nami be atap ija pe hanami maringanan na mandihuti ibadah on. Tuhan, holong ma ateMu, TonduyMu ma mangajari hanami manjalo hataMu on. TonduyMu ma mansihatkon hataMu on hubagas pusu-pusu pakon ate-ate nami, ase margogoh hanami, janah monang hanami halani kuasa ni hataMu ibagas pardalanan ni goluh nami on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Sai harosuhkon Ham ma hata ni pamanganku ampa pamingkir-mingkirion ni uhurhu, Ham Jahowa batar-batarhu anjaha Sipaluah ahu. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, hata ni Naibata ambilan banta bani minggu sadari on, minggu Letare, minggu marmalas ni uhur, ibuat humbani Psalmen 32 ayat 8 das hubani ayat 11. Mazmur 32 ayat 8 sampai ayat 11. Domma dapot? Terima kasih ma. Hubasahon ma tene. Irik-irik hita ma. Huajari anjaha hupodahi pe ho pasal dalan sidalananmu. Huparmaloi anjaha iiring-iring pangkawahku pe ho. Ulang ma nasiam songon huda atap halode na so maruhur, na so ra do horbam anggo lang pinaksa ni tali pakon kokang. Buei do siandungan ni parjahat, tapi barang ise na martenger ni uhur bani Jahowa, inggotkononni do bani idop ni uhur. Marmalas ni uhur anjaha marolop-olop ma sagala parpintor ibagas Jahowa. Marmegah-megah ma ganup paruhur na pintor. Ai ma dasni. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Salom. Horas ma. Hita na i gareja on, sonai age na i rumah atap na ija pe hita na manangar ambilan on, na mandihuti ibadah on. Salinari atap ija pe nasiam, selamat hari Minggu ma bani nasiam ganupan. Ai ma da. Mudah-mudahan itangar i rumah halak nai do. Asok-asok ma paihut-ihut hita ambilan on tene, ate inang boru Girsang, lang nai do. Taunya maksudnya boru asok-asok? Hah? On ma, anggo nasiam na matua i harus nasiam ma, boru tod do na husungkun na i lobei on. Taunya boru maksudnya asok-asok. Haleluya lah, kan masih lumayan lah kalau masih mengerti bahasa Simalungun kan. Anggo ipareksa hita ambilan on secara utuh, Mazmur Psalmen 32 on, tontu pangujungini bani ayat 11 ai, ai do na ibuat humbani tema ni ambilanta dohot goran ni minggunta sadari on. Tapi biar asok-asok pareksa hita, mase dikunci Mazmur 32 ini dengan ayat 11, na ihatahon ijai ge, ayat 11 ai, na marletare ai, marmalas ni uhur anjaha marolop-olop ma sagala parpintor ibagas Jahowa, marmegah-megah ma ganup paruhur na pintor. Maningon pareksaonta do on humbani ayat 1 nari. Ase tangkas, ase banjei, ase palge malas ni uhurta ibagas sadari on manjalo ambilan on. Janah hasil ni ambilan on pe lang pitah sanggah kebaktian on. Tapi hasil ni ambilan on pe, akibat ni ambilan on pe, pangkorhon ni ambilan on pe, ibagas pardalan ni goluhta na mangihut, harus nyata dan jelas marmalas ni uhur. Nini nongkan bani ambilanta on, huajari, ayat 8, huajari anjaha hupodahi pe ho pasal dalan sidalananmu. Anggo kalau dalam bahasa Inggris ini boru dibilang begini, "I will show you the way. I will show you your way. I will show you the way." Dan single itu dibuat. Na ija do ai anggo ipareksa hita humbani ayat 1 nari das hubani ayat 11 on. Anggo ipareksa hita humbani ayat 1 nari, ipatangkas do ijon bahwa Allah itu adalah Allah yang penuh pengampunan, sekali lagi. Allah itu adalah Allah yang penuh pengampunan. Gok pengampunan. Naibata ai ma Naibatanta na gok pengampunan. Dan mau mengampuni semua orang. Mau mengampuni kita. Manasap dosanta. Anggo basa ayat 1 pakon ayat 2 tene. Martuah ma halak na dob nisasap panlanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Anjaha seng dong sipahula-hula ibagas tonduyni. Berbahagialah orang yang dosanya sudah diampuni, yang kesalahannya tidak dihitungkan lagi kepadanya. Berbahagialah orang yang sudah diampuni. Kita mempunyai Allah yang Allah ialah Allah yang Maha Pengampun. The forgiving God, Allah pengampun. Karena itu, gereja juga kalau mau bersukacita harus menjadi gereja yang pengampun. Lang nai do inang boru Girsang. Kalau Allah itu Allah pengampun, kita juga harus menjadi orang pengampun. Kalau Allah itu adalah Allah the forgiving God, Allah yang mengampuni, gereja juga adalah menjadi the forgiving church. Gereja atau warga yang mau mengampuni. Nah. Alasan yang luar biasa disebut dalam teks kita ini. Kalau begitu kehidupan gereja, Allah menunjukkan jalan pengampunan itu kepada kita, maka patutlah kita bersukacita seperti yang disebut ayat 11, Bapak Puranger. Kalau enggak, enggak. Coba, kalau ada di sini yang belum mengampuni, kalau ada ya, mudah-mudahan sudah sip semua. Kan begitu. Coba cek hatinya. Kalau Anda belum mengampuni, cek hatimu sekarang. Coba lihat ke dalam. Kalau belum mengampuni, sukacita enggak? Terserah itu peristiwa itu 20 tahun yang lewat. Terserah 10 tahun yang lewat. Terserah 1 tahun yang lewat. Terserah minggu yang lewat. Terserah hari kemarin. Kalau belum selesai itu, halo, yakinkah Anda bersukacita? Cek hatimu itu. Atau hita na i lobei on ganupan on tene, eh? Mau saya uji. Inang boru Girsang, mau saya uji. Biar saya uji dari sini. Karena apa? Ayat ini dibuka, Mazmur 32 dibuka dengan pengampunan. Maka hasilnya adalah ayat 11. Sukacita. Dan ada proses, kita akan bicara tentang proses bagaimana itu terjadi. Anggo ra nasiam holi huuji, boi. Tapi saya teruskan dulu ini ya, pelan-pelan. Nanti saya tanya lagi. Nanti saya tanya lagi. Cukup ya holi. Karena itu orang Kristen itu, kita sebagai orang Kristen, sebagai warga gereja, sebagai gereja, maka kita sebut tadi, kalau Allah itu Allah yang penuh pengampunan dan mau mengampuni kita, maka gereja juga, orang percaya yang mengaku anak-anak Tuhan itu harus menjadi anak-anak Tuhan pengampun. Nah. Dan kalau kita menjadi anak-anak Tuhan yang pengampun, tentu kitalah lebih dulu minta pengampunan dari Tuhan. Kan nai do. Ninget ge pikiri nasiam. Kalau mau jadi pengampun, mintalah dulu pengampunan dari Tuhan atas dosamu dan atas, apa namanya, kesalahan dan perbuatan kita yang tidak baik itu, sehingga kita menjadi anak-anak yang diampuni Tuhan. Mari kita lihat prosesnya. Bahasa Simalungun ayat 3 itu, ini saya lebih suka saya bahasa Simalungun ini daripada bahasa Indonesia. Nini ijin ayat 3 da. Nah, coba nanti dibacakan bahasa Indonesia, siapa yang punya bahasa Indonesia. Kenapa saya bilang saya lebih suka ini daripada bahasa Indonesia, walaupun maksudnya sama. Ai sadokah huhasipkon dosangku, reong do holi-holingku, ibahen tangisku ganup ari. Sadokah huhasipkon dosangku. Eh, boru, ini anak-anak muda, tahu artinya huhasipkon? Bisa, anak-anak muda tahu? Bilang, kalau tidak tahu, bilang nggak tahu. Tahu, boru? Ah, enggak. Songon na bingung do sidea. Coba bahasa Indonesianya. Siapa yang punya bahasa Indonesia? Enggak, tolong dibaca bahasa Indonesianya. Nah, beda sedikit kan? Bahasa Indonesia itu, selama aku berdiam diri. Berdiam diri itu beda dengan huhasipkon. Beda. Nanti saya terangkan. Biar kita saling mengerti. Ini anak-anak muda banyak yang tidak tahu bahasa Simalungun. Kalau dalam bahasa Indonesia, selama aku berdiam diri, diam aja begitu. Ya, memang seperti tidak terjadi apa-apa. Tapi dalam bahasa Simalungun ini, sadokah huhasipkon dosaku. Selama aku menyembunyikan, membiarkan itu ada di dalam, menyembunyikan itu, menguncinya ketat di dalam diriku. Itu artinya dihasipkon. Simpan makin lama, makin simpan, makin simpan, makin ketat, makin ketat, makin jauh ke dalam. Begitu kita bikin dosa kita. Saya mau tanya Anda, mau begitu? Selama begitu, hasilnya ialah, halo, sadokah huhasipkon dosaku. Nah, ini lagi bahasa Simalungun ini, ngeri ini bahasa Simalungun ini. Reong do holi-holingku. Tulang-tulangku terasa remuk. Mau simpan dosamu terus, biarkan tulang-tulangmu remuk. Selesai kan? Mau tulang-tulangmu remuk, silakan. Simpan terus dosamu itu. Ketatkan, simpan. Sama seperti apa itu ya? Kalau diikat kita kan, oh itu di dalam televisi itu kan ada apa itu yang diikat dengan baru dibikin counterpain kan. Nah, diikat, diikat makin ketat, makin ketat. Nah, Sadokah huhasipkon dosangku, reong do holi-holingku. Remuk, remuk, remuk redam tulang-tulangku. Dengan tidak mengabaikan ilmu kedokteran, kan begitu. Dengan tidak mengabaikan ilmu kedokteran, bahwa memang ada osteoporosis kan, sudah karena umur juga ada osteoporosis. Tapi jangan lupa, ada satu hal yang membuat remuk tulang-tulang kita, yaitu kalau kita terus mangkasipkon dosa kita. Saya tidak mau melawan kedokteran itu. Tapi ada salah satu alasan membuat reong holi-holi menurut Alkitab. Ai ma anggo lalap ihasipkon hita dosanta. Mengapa reong holi-holi? Karena semua sistem kita akan rusak oleh karena dosa kita itu. Coba ingatlah. Kalau makin kita sembunyikan, coba ingat dulu, mana tahu dulu ada kita ini mencuri uang orang tua kita. Kan gitu, waktu kecil, waktu anak-anak, ate, Bapak Poranger. Kan ra do sonai, waktu kecil kita curi uang orang tua kita kan. Memang dia tidak tahu, tapi kita curi, kita tahu. Kita pura-pura ke sana kemari, pura-pura diam, kita simpan-simpan terus. Kan dak-dikduknya terus hati ini. Dotop-dotop do pusu-pusu on. Lang nai do. Mardalan pe lang sonang. Kapan nggak tahu dia, kapan nggak tahu dia dalam hati kita. Membuat sistem di dalam tubuh kita ini rusak. Karena itu, melalui Mazmur 32 ini, supaya kita sampai kepada ayat 32 itu kan, kepada ayat 11 itu, maka bangkitkanlah, apa namanya, ialah bangkitkanlah awareness, kesadaran bahwa ada yang harus diperbaiki di dalam diri kita. Bangkitkanlah kesadaran, build your awareness, bangunlah ke awareness, kesadaranmu itu, kesadaran kita. Bahwa, hei Tuhan, ini rupanya ada di sini yang tidak beres. Tuhan, ada di sini yang tidak baik ini, tersimpan di sini. Mungkin selama ini kudiam-diamkan saja yang salah dalam hatiku ini. Masih tersimpan di sini. Bangunlah awareness seperti itu, kesadaran yang seperti itu. Supaya kehidupan kita, ase goluhta on, jangan makin menusuk ke dalam dosa kita itu. Tapi mulai dia dilonggarkan. Nah, kan nyanyian kita juga, Inang, kan ada nyanyian anak-anak kita tentang doa. Di doa ibuku namaku disebut. Kan bangga kali anak kita menyanyikan karena namanya disebut. Dosa itu pun kalau kita sebut, bangga dia, tapi untuk dikeluarkan. Jangan dibiarkan dia di dalam. Sebut dosamu itu. Suka dia disebut. Dan dia akan goncang. Karena apa? Dibangunkan awareness, kesadaran. Hei Tuhan, ada sesuatu yang tidak beres di sini. Tadi kalau terikat, makin ketat dia ke dalam, sekarang mulai dia longgar. Dan yang kedua sesudah itu, akuilah itu. Kalau dibangun pun kesadaran itu, kalau kita tidak mengakui itu, nggak ada gunanya. Membangunkan kesadaran dan diikuti oleh pengakuan. Acknowledgement of sin, mengakui, dan confess, mengakui itu. Kadang i otakta on iakui hita do bahwa mardosa hita tene. I otakta on. Halani ada kalkulasi otak. Karena otak kita cerdas dikasih Tuhan, inang boru Girsang. Otak kita cerdas dikasih Tuhan. Jadi tahu dia mengkalkulasi ada dosa atau enggak. Oh, ini dosa ini, ini. Tapi di sini sering melawan. Itu aja kau bilang-bilang terus, itu aja kau bilang-bilang terus, katanya. Bisa kan terjadi seperti itu kan? Ilawan-lawan on. Biasa do jolma mardosa, nina homa. Ai ma tandana manusia, ai ma tanda ni jolma. Sepertinya mau melawan apa yang dibilang otak itu. Tapi hari ini tidak seperti itu maksud kita. Disebut nama dosa kita itu, ada acknowledgement, pengakuan dan konfesi itu, agar dia goncang. Jangan terikat terus ke dalam supaya dia dilonggarkan, digoncangkan. Sebab sebentar lagi dia akan dihancurkan. Kan begitu. Sesudah itu proses yang berikutnya di dalam Mazmur 32 ini. Ayat 5. Dibangun kesadaran, diakui itu, dikonfes itu, ada pengakuan tentang itu. Ayat 5. Hupabotohkon ma Bamu dosangku, anjaha seng huponopkon hajahatonku. Cry out. Berteriaklah kepada Tuhan untuk mengatakan itu. Itulah lawannya yang tadi itu, diam dan huhasipkon. Nah. Cry out. Berteriaklah, menangislah ke hadapan Tuhan. Sebutkanlah dosamu itu. Sebut namanya. Kalau Tuhan tadi mengatakan pada ayat 8, "Aku akan menunjukkan kepadamu jalan, the way." Inilah jalan itu. Jalan dari diri kita, nanti jalan dari Tuhan ada. Ini jalan dari diri kita, diajari kita untuk melakukan ini. Cry out kepada Tuhan, berteriaklah, menangis di hadapan Tuhan, mandoruh ma i lobei-lobei ni Tuhan. Nah, itulah bahasa Simalungunnya. Marsiarusan dope hita mandoruh. Tene inang. Mandoruh ma i lobei-lobei ni Naibata. Dan dan mintalah pengampunan itu. Makanya kalau kita bilang tadi, Allah itu Allah yang pengampun, gerejanya, anak-anaknya menjadi anak-anak yang pengampun, tapi anak-anaknya ini harus lebih dulu, harus lebih dulu minta pengampunan itu. Supaya nanti kalau dia sudah dibersihkan oleh Tuhan, dia mampu mengampuni orang itu. Bahayanya ialah, barangkali contoh ini sudah sering disebutkan oleh pengkhotbah, tapi seandainya saya ulangi juga nggak apa-apa. Bahayanya ialah kita selalu rajin berdoa kepada Tuhan, "Tuhan, ampunilah saudaraku si anu yang sudah berbuat kejahatan kepadaku. Ampunilah si anu, sintua ini, sama si ini dan ini dan ini dan ini, karena mereka tidak baik kepadaku. Ampunilah tetanggaku ini, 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 ini. Ampunilah mereka, Tuhan." Kan dear do ai, inang. Bagus itu kan, Nyonya Sijabat, Nyonya Alpuni, bagus gitu kan? Bagus sekali. Pertanyaan saya lah, Anda mau mengampuni enggak? Jangan bikin capek Tuhan itu, Anda tidak mau mengampuni. Nah, do ai, sintua nami. Wah, kam da, tonggotta hebat. Tuhan, ampunilah itu, ampuni semua itu, ampuni semua itu. Kita enggak mau mengampuni dia. Hape ia nongkan marsalah hubamu do homa. Marsalah hubamu, marsalah hubani Naibata. Bagus ma itonggohon hami hubani Naibata, ase ampuni Tuhan. Ham, sadihari mengampuni. Sering terjadi begitu enggak? Bohong kita itu enggak? Nah, pelan-pelan dulu kita bicarakan. Supaya sampai kita kepada ayat 11 itu. Ini belum sampai ke ayat 11 ini. Halo? Nah, do inang. Kan gati do hita martonggo hubani Tuhan, ase Tuhan manasap dosa ni halak ai kan? Halani ia marsalah hubamu. Ham, domma iampuni ham ia? Mase porlu ai, ase boi, salinari, ase boi, anggo domma ijalo hita pengampunan ai humbani Naibata, boi hita mengampuni halak na legan. Sirsir hita, ra hita, saut iampuni hita halak ai. 3 hari yang lewat, saya bertelepon dengan seseorang yang mengalami trauma masa kecil dengan saudaranya. Traumanya itu ialah pada waktu kecil, waktu umur 12 tahun, 13 tahun lah barangkali dia itu menurut ceritanya, dia pernah dihina saudaranya di tengah jalan. Mulai dari situ dia benci kepada saudaranya itu. Saudaraku menghina aku di perjalanan, padahal aku sudah butuh pertolongan, dia hina aku, dan dia tidak tolong aku sama sekali. Bahkan aku dihina. Padahal pada waktu itu aku sangat membutuhkan pertolongan. Dan aku sangat mengharapkan pertolongan entah dari siapa pun pada waktu itu. Saudaraku lewat. Dan dia hina aku pada waktu itu. Sampai hari ini, saya ingat itu katanya. Dipakailah istilah sampai hari ini saya ingat itu. Enak kali itu kan? Okelah, baguslah kalau kau ingat itu. Sekitar umur 12-13 tahun kau pada waktu itu. Sekarang kan umurmu sudah lebih 40, kubilang. Kau ingat-ingat itu, bolehlah kau ingat. Pertanyaan saya, sudah kau maafkankah saudaramu itu atau belum? Itu aja yang penting. Traumamu itu kau bawa-bawa sampai sekarang. Nah, panjang cerita kami dengan dia, ada satu kalimat dibilangnya seperti ini, Nang, tahu Bapak Pendeta, apa pun yang kuperbuat sekarang, apa pun yang kulakukan sekarang, supaya aku bisa melebihi dia, supaya dia tahu aku mampu dalam hidup ini. Kan nampaknya enak itu kan, dipakailah itu sebagai batu loncatan untuk membuat baik kan, membuat hidupnya lebih baik. Tapi traumanya itu kan gak selesai. Kau ingat, boleh-boleh saja kau ingat. Yang penting, saya bilang, yang penting, maukah kau mengampuni saudaramu itu atau enggak? Makanya Bapak Poranger, karena banyak di sini sarjana, kan gitu. Jangan bilang sama warga jemaat ini, forget and forgive. Tidak mungkin forget. Karena Tuhan kasih saraf yang baik. Ada orang bilang forget and forgive. Nggak mungkin lah, nggak mungkin forget. Nggak mungkin lah dilupakan. Itu anak itu trauma umur 12 tahun. Sekarang umurnya, yang nelepon saya itu, umurnya 46 tahun. Nggak mungkin forget kan? Ungkapan itu enak kali dengar. Forget and forgive. Tidak mungkin dilupakan. Yang baik ialah kalau kau ingat pun itu, kalau kita ingat pun itu, maafkan dia. Kalau tadi kita ingat itu kesalahannya itu, jantung kita makin kencang. Kan begitu? Kalau kita sudah ampuni, kuingat, oh dia dulu menempeleng aku ya, oh iya ya. Ah, udah kuampunilah dia, kuampunilah, iya iya iya. Memang kau tempeleng dulu aku ya, kuampunilah kau ya, ya ya. Jantung kita ini makin tenang. Itu bedanya, inang boru Girsang. Gampang saja mentesnya. Coba tenangkan dirimu, pejamkan matamu, ingat orang yang bersalah kepadamu. Kalau Anda belum mengampuni, jantungmu akan berdebar kencang. Sederhana kok. Kalau Anda sudah mengampuni, Anda ingat pun itu, tenang semua. Seperti Tuhan Yesus di Danau Galilea itu menghantam topan itu, "Diamlah," katanya. Dihardiknya itu, "Diamlah." Karena itu, saudara-saudaraku sekalian, dalam nama Tuhan Yesus, nah, proses ini perlu kita jalani. Dibangun kesadaran, diakui itu, berteriak, mandoruhi lobei ni Naibata, pangindo pengampunan. Dan Tuhan berjanji. Tuhan berjanji. Dialami oleh pemazmur itu kembali. Hidup yang diperbaharui. Ayat 5 ai, "Husopotkon ma dosangku pakon panlanggaronku bani Jahowa, jadi isasap Ham do utangku pakon dosangku." Ayat 1 dan ayat 2, Tuhan sudah mengatakan dirinya Allah pengampun. Datang pemazmur ini, "Aku datang lagi kepadamu, Tuhan, hupasasapkon ma, ase isasap Ham utangku pakon dosangku." Nah, itulah yang dilakukan oleh Tuhan. Kalau disebut, "I will show you the way," aku tunjukkan jalan itu. Jalan satu-satunya ialah Allah menyuruh Kristus, Tuhan Yesus, menebus dosa kita di kayu salib itu. Itulah the way itu. Anggo domma sonai terjadi, lang nai do. Coba diingat hita hata ni Naibata. Coba kita buka Keluaran 3 ayat 7. Coba kita baca itu dulu lah. Supaya makin jelas bahwa, apa namanya itu, berteriak mandoruhi lobei ni Naibata memang luar biasa. Keluaran 3 ayat 7 dan 8. Ayat 7 lah. Ma dapot? Mana ini? Tadi sudah saya buka. Nah. Silakan dibaca. Kita baca dulu 2 Musa 3 ayat 7. Satu, dua, tiga. Anggo rup ma hita mambasa tong, ase mintor tangkas, ayo, berderet-deret kan nggak enak didengar kuping. Satu, dua, tiga. Ayat 8a. Halani ai, ya. Aku sudah mendengar, domma hutangar doruh-doruh ni bangsangku. Halani dosa pe ai doruh-doruh ai Tuhan dengarkan. Halani sitaronon pe doruh-doruh ai Tuhan dengarkan. Halani pojam pe pangahap Tuhan dengarkan. Halani, makanya kita sebut tadi cry out. Berteriaklah, mandoruhi ma hubani, ai itangihon do. Tuhan berkata kepada bangsa Israel itu sejak awal seperti itu. Domma huidah sitaronon ni bangsangku. Kan Tuhan tadi bilang dalam Mazmur 32 itu, mataku melihat engkau. Iiring-iring pangkawahku pe ho. Mataku, I will keep eye on you. Mataku melihatmu terus. Domma huidah sitaronon ni bangsangku. Halani dosanta pe, ididah Naibata sitarononta. Halani pambahen ni halak na masambor pe hubanta, age pe na madear do ibahen hita, ididah Naibatanta. Pambahenan ni dunia on, na mangarsik-arsik halak na porsaya in, ididah Tuhanta. Dan dia bilang juga, domma hutangar doruh-doruh ni bangsangku. Dia mau dengarkan. Makanya jangan ihasipkon. Bongkar keluar. Ulang ipabuni-buni. Ulang makin di apa namanya, dikunci dia di dalam. Jangan. Buka kuncinya. Bawa keluar. Cry out kepada Tuhan. Karena itu, domma huidah sitaronon ni bangsangku, domma hutangar doruh-doruhni, domma hubotoh. Huidah, huidah, hutangar, hubotoh. Itulah maksudnya Mazmur 32 ayat 8 itu. Pangkawahku hubam. Mataku melihat engkau. Tidak ada yang tersembunyi. Kalau begitu hubungan kita dengan Tuhan, anggo sonai ma ibahen hita mengungkapkan diri kita, mengekspresikan diri kita kepada Tuhan, menyatakan diri kita kepada Tuhan. Janji Tuhan itu sejak awal ialah, "Aku mau kok mengampunimu." Dan makin datang kita kepada-Nya, makin sering kita datang kepada-Nya, makin menyerahkan diri kita kepada-Nya, maka disebutkan oleh Tuhan di situ, ayat 10, bagian terakhir, inggotkononni do bam idop ni uhur. Inggotkononni do bam, Dia akan mengelilingi engkau, menyentuh engkau dengan kasih setia-Nya, dengan anugerah-Nya. Kan itulah makanya bersukacita. Kalau enggak kan, baik kok kam ma sintua nami, iinggoti idop ni uhur ham. Nongkan sosak ibagas. Ipadarat, ibere hubani Tuhan in. Ipadearni. Iinggoti idop ni uhur. Kaliling. Kalau begitu kan sukacitalah. Itulah yang disebut ayat 11 itu marletare, minggu letare, minggu marmalas ni uhur, minggu bersorak-sorai. Dan orang yang mengampuni akan bersorak-sorai. Orang yang diampuni juga bersorak-sorai. Allah yang mengampuni itu juga bersorak-sorai. Kita diampuninya, kita juga bersorak-sorai karena kita diampuni. Dan kita mengampuni orang juga bersorak-sorai. Di situlah semua klop. Halani ai marmalas ni uhur, anjaha marolob-olob ma sagala parpintor ibagas Jahowa, marmegah-megah ma ganup paruhur na pintor. Halani ai sekali lagi, saudara-saudaraku yang kekasih dalam nama Yesus, jadilah tetap menjadi the forgiving church, gereja yang pengampun, karena Tuhan kita adalah Tuhan yang pengampun. Karena itulah ada joy, ada sukacita, ada haleluya, memuji Tuhan dalam hidup ini. Sama seperti yang disebut ayat 11 itu. Marmalas ni uhur ma, marolob-olob ma. Mari kita pulang dari gereja ini dengan sukacita itu. Dan ingatlah, kalau belum Anda ampuni, sekarang ampunilah orang itu dalam hatimu. Kalau masih ada yang belum kita ampuni, sekarang, now, ampuni dia, supaya pulang dengan sukacita. Ulang holi mulak ham anjon lalap sonin ibagas uhurmu. Enggak bagus itu. Naik tensimu i dalan holi, pingsan ham, haru do hita da. Mulak marminggu, pingsan inang si anu nini kan, halani ambilan ni pandita Munte nini, ya kacau. Dohot use au, bahaya, partingting. Hah? Kan dihut use au hona hata kan. Halani adong na lang mengampuni, ya atau kita sekarang ampuni dia, tenangkan hatimu, ampuni dia di dalam nama Tuhan. Sehingga Anda nanti tidak begini mau pulang. Kalau begini Anda tidak pulang nih, naha do na hatahon ni pandita i, naha do ambilan ni pandita i, on nun, naha do ai, naha do ai. Pingsan ham i tongah dalan i, hona hata muse pakon ni au. Joy, marmalas ni uhur, bersukacitalah kita karena Tuhan yang sudah mengampuni kita dan kita menjadi anak-anak pengampun di dalam hidup kita ini. Marilah kita bersukacita karena Allah juga bersukacita karena Dia sudah mengampuni kita. Kita juga bersukacita karena kita sudah diampuni, dan saudara-saudara kita juga akan bersukacita karena kita mengampuninya. Amin. Mari kita berdoa. Tarima kasih ma Tuhan, ibagas idop ni uhurmu, iampuni Ham hanami. Ibagas idop ni uhurmu, idilo Ham hanami ase kuria pengampun, na sirsir mangampuni hasoman nami. Sonari Tuhan, sonari. Bani panorang on Tuhan, anggo adong pe hu tongah-tongah nami on na lang mangampuni hasomanni, sonari iampuni hanami ma. Mangampuni ma hanami sonari. Saudara nami, diha-diha nami, tetangga nami, pamili nami, hasoman nami, atap ise pe ai Tuhan. Ibagas idop ni uhurmu, iampuni hanami ma sidea. Mulak ma hanami Tuhan, ibagas malas ni uhur. Halani Ham pe marmalas ni uhur do mangampuni hanami. Hanami pe marmalas ni uhur iampuni Ham. Hasoman nami pe marmalas ni uhur ma iampuni hanami. Gabe gereja yang penuh pengampunan ma gereja nami. Malas ma uhur nami Tuhan, sai malas ma homa uhurmu mangidah hanami. Tarima kasih ma Bapa, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pasirsir hita ma dirinta laho mangondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Tuhan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, martarima kasih mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami, das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu Tuhan. Ham Tuhan Jesus Kristus, sihophop hanami jolma pardosa on. Ibagas unduk ni uhur do hanami nuan roh hu lobeiMu, mardingat banggal ni holongMu. Itadingkon Ham do hasangaponMu, anjaha sirsir do Ham marianan i tongah-tongah ni jolma pardosa. Iparnalang Ham do diriMu, laho paluahkon hanami humbani uhuman ni dosanami, halani holongMu na banggal in. Sirsir do Ham manaron laho paluahkon hanami pardosa. Ajari Ham ma hanami mangkargahon panarononMu in, marhitei na tongtong sirsir hanami mardalan bani dalanMu, anjaha manggoluh ibagas harosuhMu. Togu Ham ma hanami ase pitah Ham iajamhon hanami, janah gabe pangguruannami, ase ulang soya pangkopkoponMu in. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, ingat nasiam ma, isuruh Jahowa do hita laho mangambilankon Ambilan Namadear in bani halak na madoyuk, pauli-ulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, parharhar ni gari na tarsangkut, ampa mangapoh na marpusok ni uhur. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu Anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Naibata ma boini bamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini bamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen.